vio al malo, pero que luego pelearon y que luego el malo se murió, pero que luego estaba tirando mucha basura, pero el malo y el bueno le dijo, ya no tires más basura, pero que luego fue caminando el bueno a su casa y que luego el malo fue caminando por el bosque y se encontró al bueno y luego lucharon. Y que luego fueron al bosque, pero se encontraron los dos, porque iban a la misma dirección. Y el final